Lanjut, Mak. Iko agak beda lah ko, Mak. Iko kok ambo mancaliak ko, ko paralu bana lo ko. Bak ayam nampak alang. Ha, umpamo kuciang dibaokan lidi. Iko acok jo dibaco-baco urang, ang baa ko mariko bantuak. Ah, makasuik ko, Mak. Ah, surahlah. Secara fisik, ado urang nan sangaik panyakuik di nagari awak. Urang nan takuik jo ayahnyo, ya, urang nan sangaik takuik jo mamaknyo. Iyo bantuak ayam nan manampak alang tu. Lari langsung. Iya. Manyuruak paling tidak tu. Iya, iya, iya. Ah, takah itu lo, kuciang di bawah lidi ka. Iyo nak padiah kanai lidi tu. Jadi, supayo terjadi nan baitu, makonyo jan sarupo kuciang di bawah lidi. Jan bantuak ayam nan nampak alang. Diri awak di tangah kaluarga, di tangah nagari, di sagalo macam. Apo pituahnyo? Limbak nagari, limbak nan daripado itu, nagari balingkuang suku, dalam suku bapaga jorong, dalam jorong ado nan tuo. Alam tarantang lah barisi, barakaik kabasaran Puti Saidan Saidani, mandirian rajo tiok nagari. Dusun indah medannyo rami, dusun banamo Langkah Dewa, tanam karambia etok tungku. Labuah lacah candai tajelo, labuah panjang siku basiku, bapaga pudiang aia ameh. Pudiang geni barumpun-rumpun, pudiang itam babatang-batang, raso ka tinggi bapangkasi, raso ka randah baanjuangan. Ah, nan duo barih ko nan paralu nan awak untuak kini ka. Raso ka tinggi bapangkasi, raso ka randah baanjuangan. Ketika ado alek nagari, ko contoh fisiknyo, atau alek anak daro marapulai, anak awak, anak gadih awak, pai lo pai mairiang anak daro. Tu tagak di balakang taruihnyo. Tu ndak buliah tu, nyo lai gagah, nyo lai sagalo macam, tagak di balakang taruih. Itu bak kuciang di bawah lidi tu, bak anjiang mangapik ikua. Iya, iya, iya. Takuik jo urang rami gitu ah. Iya, iya. Jadinyo, dek urang gaek sisuak, raso ka tinggi bapangkeh. Kok manjilongak bana lo nyo ka mukonyo. Bantuak iduang babi, gak kambang lo iduang sangenek. Ako ndak buliah ko. Jan manjilongak bana nak, turunan sangenek. Kok tabalakangnyo, jan di balakang bana nak, ka muko salangkah. Raso ka tinggi bapangkeh, raso ka randah bana, supayo jan terjadi bak kuciang japek api tadi, anjuang sangenek, ka muko sangenek. Nah, ndak takah itu awak di nagari awak ko tu. Awak di kampuang awak tu. Nah, makonyo, dalam amak diagiah kato kieh dek salah seorang mahasiswa amak urang Bosnia. Orang Minang selagi belajar patatah patitih, orang Minang selagi belajar alua panyambahan, cendekiawan Minangkabau tidak akan pernah pupus di muka bumi Indonesia. Apo alasannyo? Kalau nyo lah barani baraja silek, berarti nyo lah barani main di adokan kawan-kawan, di adokan gurunyo. Kalau nyo ka galanggang, lah barani ditonton urang lain. Kalau nyo lah barani patatah patitih, nyo lah barani mangecek samo-samo inyo, nyo lah barani barundiang jo gurunyo, nyo lah barani barundiang dalam alek. Iya, iya. Berarti darah Balinyo nan minder, bahaso kininyo, nan bantuak kuciang japek api ko kan minder ko. Iya. Ndak pede nyo tagak ka muko, nyo ndak ado lai. Ndak seperti wali kota, bupati yang saya lihat di banyak kota di Indonesia mah. Banyak kabupaten. Ketika sudah membaca teks pidato, kecek anak buah amak ko, mahasiswa awak, nyo ambiak S3 di awai tu. Tidak ada lagi wakil bupati dengan bupati itu yang gemetar tangannya memegang teks pidato. Ko iko kuciang japek api, bak kuciang di bawah lidi tadi. Mak, di adokan urang lain, dek presiden nan tibo, wakil presiden nan tibo, nyo lah agak maretek mangecek. Sadangkan jo urang kampuangnyo sajo, baru jo urang jadi bupati, tangannyo lah mangko. Dek karano ndak pernah dilatih lai. Iya, iya. Patatah patitih, ndak pernah dilatih silek lai. Ah, antisipasinyo, bah, yo aja anak ka muko. Makonyo amak menyarankan di sekolah-sekolah, kalau dapek setiap sekolah tu ado sekelasnyo 30 bagi tigo kelompok. Tu teori nan amak buek, walaupun alun kasampaian lai. 10 urang kelompok, kelompok A, kelompok B, kelompok C. Nan iko barundiang sakali saminggu, ado moderatornyo, ado nan ka nyo sampaian, walaupun carito agak kancia. Iya, iya, iya. Balega tiok minggu. Ah, akhirnyo nyo barani ngecek nan rami lai. Ndak ka sobok bak kuciang di bawah lidi lai. Oh, berarti samo kayak apo tu, Mak? Bahaso kekiniannyo public speaking. Ah, untuk mencapai public speaking tu, itu pola latihannyo ado lah. Iya, iya, iya. Ah, dilatihnyo. Kok indak, bantuak ayam nampak alang, iya, bantuak. Bantuak kuciang di bawah lidi. Iya. Ado tadi, lah kucun sajo. Lah kucun sajo. Alah, manyuruak se langsung lah. Iya. Majulah. Iya. Indak, den. Tarilah dulu lah, gitu. Jadi, kok dicaliak-caliak ko, Mak, eh? Caliak rono si Udin ko, Mak, Mak caliak lah saketek. Alah, lai bisa ko, lai ndak kuciang nampak lidi ko, Mak. Kalau iko. Lai agak cigin ko, Mak. Lai agak, kalau kecek urang Tiongkok saisuak ko, ko agak rancak tulang. Agak amuah diasuah je, Mak. Kalau awak baco Ko Ping Ho kan, ako tamasuak sisiak nan agak elok ko. Itu bahaso Cino itu, ndak, Mak? Iya. Jadi, Mak, lanjut. Jadi, apo namonyo ko, katiko awak papatah ko disampaikan, jan awak mode urang nan indak ado kamampuan. Kaitu tibonyo, awak jan lamah mental, ya, panakuik, kaitu tibonyo. Ya, ya. Urang Minang ndak buliah lamah mental. Ya. Urang Minang ndak buliah panakuik. Ya. Kecuali tadi si Wudin.